Ibá RNC News. Aijja 6 tarík Septembor 2014, cónibaror hóbor. Añí Nur Muhammod Arkani, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RNC News ottú Ruáingga hóboror surki. Bar mullukor sofir Mribungor rifuzi kemor doura. Mongdu tounor sairá ottú sekfus. RNC News ottú Ruáingga hóboror tofsil. Goto hailla 5 tarík Septemboror mazé Arkanor cóor Mribung hoóde yíanor rifuzir kemor doura goijjé dé éçe bútore Bormar decór zibá néki dui lombor raza asé íba, ar guñça Bormar decór imigrecónor beggúnor boro zibá néki asé Keying íba, ar Arkanor wozire azom zibá néki asé íbayó cámil accíl. Hítarar fúañti Brunainor sofir, Bangladecór sofir, ar Turkiyar sofir, ar UN or uggúa guruf tarár fúañti accíl. Ítara beggúne boyan uán diyé, ziín néki goto 4 tarík Septemboror mazé Aikka Homa ze boyannín dil, borabor é boyannún diyé dé. Mongdu tounor sairá ottú Borma hókumote endilla hodún sekfus búa goré dé, ziínor zoriya manúic ókkol aiyónor bicí muckil óiye. Éçe bútore Nurlafara ziyó enti aite ze hala ful zibá néki asé, fulor mazé búa goráiye, Haindá éça éça ottú aite é fulot búa goráiye, Haiyengháli éça ottú aite ful ínor mazé búa goráiye, ze honó uggúa manúic zaite manúic íbaré saik goré. Zodi ki manúic íba Bangali buli hoi saik diyé dé óile, manúic íbaré bazarot zaibálla ejazot der, ar zodi ki saik no de dé óile, manúic íbaré hénti dóri loi zai, tará saik lor. Héndilla zobordosti gorí goríyoré Arkanor mazé, hás gorí Mongdu elakar mazé asé dé musolmanoré becá-becí tong gorér. Aijjattú dui din age Mongdur uttore Kiyari Farangor mazé Nathala Farar Mog ziín néki asé, Mog ókkol aiyóre uggúa musolmanor goruré zoraiyóre niyógoi. Gorur giróssuaye zettót mazé rawathare zaiyóre hoiyógoi Óucorimure, Óucorimue hoódde Nathala Farar Mog ínor hotá añáre nohoiyó, hítarar insáf ín aññí gorí nofaijjúm. Yáni Arkanor mazé musolman ókkolor sombottire kafer ókkole ze zeto dhahottí fare héto dhahottí háibolla bóli toiyar óigiyoi, musolman mojbur.